Così non ci vedo io. Sì, sì, no. No, qua. Ah, nessuno in mezzo. Quale portiere? I fenomeni non problemi. Squadra B, un'altra piccola. Dopo. Qua per vedere così avete il portiere della squadra. Vai, vai, vai. Dai, dai, vai! Bisogna Ripa.